Horas bangso Batak. Molo video konten on ingkon tontonanmuna do sahat tu na sidung. Alana parbinotoan on mansai lengkap, paripurna, tarsingot tu panjouon ni hulahula dohot tulang. Ate dongan, mari ikuti, semoga bisa menambah wawasan dan pengetahuan kita tentang adat budaya Batak. Na parjolo, molo didokkon hulahula, i ma sude marga ni inanta na nialap. Molo songon hami marpakpahan mangalap boru Hutagalung, sude marga Hutagalung hulahulanami ma. Termasuk ma i tu pomparan ni siopat pisoran dohot tu pomparan ni Guru Mangaloksa. I ma hulahulanami sian pangalapan boru. Na paduahon, molo didokkon tulang, i ma iboto ni omak niba manang samarga ni omak niba. Omaknami manang inongnami boru Aritonang Rajagukguk. Sude marga Aritonang martulang ma hami. Aritonang Ompusunggu, Aritonang Rajagukguk, suang songon i nang Aritonang Simaremare. Bona tulang, i ma tulang ni among niba, tulang ni bapak niba. Tulang ni bapaknami, i ma marga Nainggolan. Sude marga Nainggolan gabe tulangnami ma. Bona tulangnami, santabi, bona tulangnami ma sude marga Nainggolan. Alai secara khusus bona tulangnami Nainggolan Lumban Raja, i do sibaen saput ni amungnami na hinan. Bona ni ari, i ma tulang ni ompungnami. Tulang ni ompungnami marga Gultom. Molo marga Gultom, bona ni arinami ma i, alana martulang do ompungnami tu marga Gultom. Tulang rorobot, asing versi molo dihatai tulang rorobot. Di tano parserahan, tulang rorobot sai didok do tulang ni inanta na nialap. Hape godang do versi na asing molo didokkon tulang rorobot, i ma tulang ni inong niba. Jadi molo di hami tulang rorobot, tulang ni inongnami marga Siallagan, Saragi Siallagan. Alai di ulaon di tano parserahan tarlobi di Medan, molo didokkon tulang rorobot, i ma tulang ni inanta na nialap. Hape di lain versi didok do tulang mangihut. Jadi molo tulang ni inanta do, i ma marga Lumban Tobing. Ndang binoto versina, alai di na deba gabe molo tulang ni inong niba gabe tulang rorobot, tulang mangihut i ma tulang ni inanta niba. Alai adong do versi na asing muse, ndang adong pala dohot di panjouon tulang mangihut. Selanjutna hulahula na marhaha maranggi. I ma hulahula ni hahanami manang hulahula ni anggidolinami. Hami tolu na marhaha maranggi. Hulahula na marhaha maranggi berarti adong dua. Di hami hulahula na marhahamaranggi i ma raja i marga Nababan dohot marga Sidabutar. Hulahula naposo i ma hulahula ni anak niba molo nunga be marhasohotan. Alai ala so adong dope anaknami marhasohotan, ndang adong dope hulahula naposo. Selanjutnya hulahula Simanjungkot, i ma hulahula ni pahompu sian anak. Lapatanna disi, dung marhasohotan ma pahompu sian anaknami, adong ma dialap boru ma, i ma hulahula Simanjungkot. Songon i ma angka dongan na boi hupandar hami panjouon di hulahula dohot tulang di paradaton ni halak Batak Toba. Anggiat ma manamba parbinotoanmuna, manamba parbinotoanta tarsingot tu panjouon ni hulahula dohot tulang. Molo adong na hurang lobi, boi tadiskusihon di kolom komentar. Na pasti konten do on amang, konten do lae, unang pola sungkun hamu. Na markonten do hamu asa muli FYP, aha pe ulaon molo diulahon di bagasan las ni roha dohot unduk ni roha, sai niharaphon do adong dalan na laho sukses sian i. Horas ma bangso Batak, horas ma di hita saluhutna.